Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam satu lagi video perbincangan. Dan kali ini kita akan masuk ke dalam bab yang baru dan kita akan membincangkan daripada Lukas bab yang ke-8 daripada ayat pertama hingga ayat yang ke-18. Dalam petikan ini, Yesus mengajar tentang suatu ibarat dan itu yang kita akan discuss dalam petikan ini. Dan kalau kamu ingin tahu tentang petikan firman ini, if you want to follow along with us, saya letakkan di caption dalam video ini dan juga link untuk podcast di mana saya membincangkan tentang petikan firman ini dengan lebih mendalam lagi. Tapi untuk video ini, saya dengan Dexlen kita akan membincangkan more to apa yang kita dapat melalui petikan ini dan just secara spontan lah dan kita berkongsi bersama-sama dengan harapan kamu akan membaca Alkitab itu sendiri. Are you ready, Dexlen? Oh yes. Ya, mari kita perhatikan dulu daripada ayat pertama hingga ayat yang ketiga. Untuk itu saya ingin Dexlen baca petikan ini. Kita menggunakan EVB, Alkitab versi Bonyong. Tidak lama kemudian, Yesus pergi dari bandar ke bandar dan dari kampung ke kampung untuk menyampaikan perkabaran baik tentang kerajaan Allah. 12 murid itu pergi bersamanya. Begitu juga beberapa orang perempuan yang telah disembuhkan daripada kerasukan roh iblis dan daripada berbagai-bagai penyakit, yaitu Maria yang disebut orang Magdalena, yang daripadanya telah diusir 7 roh iblis. Yohana, istri Kuza, pegawai istana Raja Herodes, Susana dan ramai perempuan lain yang menggunakan harta benda mereka untuk membantu Yesus serta murid-muridnya. Ya, so daripada 3 ayat ini kita perhatikan Yesus pergi ke bandar dari kampung ke kampung dan utamanya Yesus menyampaikan perkabaran baik tentang kerajaan Allah. Dan itu yang Yesus sering lakukan. Dan selalunya kan I think masa kita imagine pasal firman Tuhan sejak dahulu kala. Kita berfikir Yesus hanya bersama dengan 12 orang murid ataupun 12 orang rasul. Tapi kali ini kita diberitahu bukan hanya 12 orang rasul, begitu juga ada beberapa orang perempuan juga bersama dengan Yesus. Dan itu sesuatu yang interesting kan, unik tentang Yesus lah. So maybe for Dex lagi lah. What are something yang kamu perhatikan daripada ayat 1 hingga ayat yang ketiga ini? Oh, of course macam yang Richard sebut tadi, perempuan kan. Sebab kalau kita lihat kepada masa itu religious leader mereka tidak fokus dengan perempuan. Mereka lebih kepada melihat kepada lelaki. Kalau kita lihat tradisi pada saat itu kan. Tapi melihat Yesus ini dia menerima juga perempuan sebagai pengikut dia. Dan uniknya 3 orang nih, saya melihat siapa yang 3? Maria, Okay. Yohana dan juga Susana. Tapi saya lebih melihat kepada Maria dan Yohana lah. Sebab dijelaskan tentang latar belakang mereka berdua sedikit kan. Kalau Maria dia pernah dirasuki oleh roh iblis. Dan kalau Yohana dia istri pegawai istana. So dia kontradik dengan budaya yang orang atasan berkawan dengan perempuan yang kira kalau dirasuki roh iblis tu kira unclean lah kan. So this Yohana, of course, pegawai istana mesti bendahara lah gitu. Kalau kita lihat pegawai istana raja itu kan mesti istri kepada pegawai istana itu pun orang terhormat juga. Sebab suami dia adalah orang yang terhormat bekerja di istana. So dia boleh berkumpulan dengan Maria. So itu something yang unik saya tengok. Ya, di dalam seorang guru ataupun rabai orang Yahudi lah pada ketika itu. Memang pada masa zaman perjanjian baru ini ada juga guru-guru agama Yahudi yang ada juga pengikut perempuan, tapi tidak seperti Yesus terlampau banyak dan ianya boleh menimbulkan kontroversi dan dikatakan bukan hanya 3 orang nama yang ditulis di sini, Susana, Yohana dan juga Maria, tapi juga dikatakan dan ramai perempuan lain. Dan I like apabila Dex tadi kongsikan tentang status mereka berbeza dan mereka masih lagi boleh bersama in this one person named Jesus lah. Dan kalau kita sudah perhatikan dalam 12 orang rasul yang sebelum ini kan, dalam Lukas bab yang ke-6, I think so lah, Lukas bab yang ke-6, di mana ramai juga para murid Yesus ini juga terdiri daripada golongan-golongan yang tidak sepatutnya bersama. Contohnya pemungut cukai, tabib, cukai, itu nelayan, dan itu sepertinya clash. But under Jesus ini juga memberi clue kepada kita yang dalam Yesus Kristus
orang yang tidak sepatutnya bersama boleh bersama. Dan this give the possibility yang iman di dalam Yesus juga akan memberi gambaran yang sama, lebih kurang macam tu. Ya, satu lagi hal yang menarik bagi saya juga apabila dinyatakan tentang mereka ini menggunakan harta benda mereka untuk membantu Yesus serta murid-muridnya. Kamu bayangkanlah, bukan hanya Yesus, ada para murid, ramai para murid perempuan. Ada murid perempuan itu tak heran, tapi ramai murid perempuan yang bersama dengan Yesus. Dan yang satu lagi yang level up lagi yang mungkin bagi kita sekarang mungkin okey lah kan, tapi pada masa itu sesuatu yang level up lagi, iaitu mereka menggunakan harta benda mereka untuk membantu Yesus. Yesus tidak kisah untuk menggunakan harta benda mereka ataupun mendapat pertolongan daripada perempuan dalam pelayanan mereka. What do you think about that, or anything yang lain juga yang kamu perhatikan daripada petikan ini? Ya, sebab kalau kita lihat kepada title Yesus yang orang anggap raja kan, Mesias kan, mesti orang pikir yang dia ini adalah someone yang very powerful, terhormat, lelaki lagi kan. But menerima bantuan seorang perempuan dengan very humble himself down. So something yang sangat unik. Sebab tak jarang, bukannya itu macam ego tidak mau dibantu oleh perempuan. And satu lagi yang saya lihat adalah perempuan-perempuan ini telah disembuhkan daripada kerasukan roh iblis dan daripada berbagai-bagai penyakit kan. So it is something yang amazing bagi saya, how they respond to the kesembuhan dan juga kelepasan itu adalah dengan mengikuti Yesus dan kemudian menggunakan harta benda mereka. Give themselves all out for the kingdom of God. Yes. Setelah mereka disembuhkan, that response is so wow. Yes. Adakah kita setelah kita menerima Yesus dan kan bila kita menerima Yesus kita tahu dosa kita diampuni, do we all out like this? It says nearest way, this woman. Do I all out like this woman? Mereka setelah disembuhkan, diusir roh iblis dan mereka all out. Wow, so this is the response daripada apa yang Tuhan Yesus telah lakukan kepada mereka. Interesting. Dan satu juga yang saya perhatikan daripada sini ialah setiap orang memainkan peranan masing-masing dalam kerajaan Allah. Contohnya Yesus menyampaikan kabar berita baik tentang kerajaan Allah, dan juga of course 12 muridnya pergi bersama dengan Yesus, masih lagi protege lah bersama dengan Yesus. Dan para perempuan lebih lagi mereka punya ministry ialah untuk menyediakan bantuan untuk Yesus dengan para muridnya yang lain. Dan setiap mereka different pelayanan, tetapi untuk satu cause, for Jesus and the kingdom of God. I think itu juga sesuatu yang harus menyedarkan kita, yang tidak semua kita untuk dipanggil untuk buat podcast macam ni lah. Kan contohnya ada juga orang yang dipanggil untuk melakukan pelayanan di behind the background, yang multimedia ke yang pelayanan di pendalaman yang tidak ada video macam ni ke. Nanti orang tengok kita buat video ni, ni lebih Christian, but tidak. Dia people yang kita tidak kenali, yang tidak buat podcast macam kami dua Dexlin ini, yang do the kingdom of God. Mungkin lebih efektif lagi daripada apa yang kita lakukan, but we do what we do untuk kerajaan Allah juga. Wow. Okay. Mari kita perhatikan tentang ibarat yang Yesus sampaikan. Let me just read. Saya bacakan sampai Yesus memberi maksud ibarat ini, sebab nanti Yesus akan menerangkan ibarat ini, so we don't have to ulang sekali lagi. Jadi saya bacakan, ketika orang ramai sedang berkumpul dan orang dari beberapa buah bandar terus-menerus datang kepadanya, dia menceritakan suatu ibarat. Seorang penyemai pergi menabur benihnya. Semasa dia menabur, ada yang jatuh di tepi jalan dan dipijak orang, lalu dimakan burung di udara. Ada pula yang jatuh di tempat berbatu dan setelah bercambah, tumbuhan itu menjadi layu kerana kurangnya air. Ada pula yang jatuh di tengah-tengah semak duri, lalu semak membesar bersama-sama dan membantutkannya. Tetapi ada benih yang jatuh di tanah yang subur, lalu bertunas dan mengeluarkan hasil 100 ganda. Kemudian Yesus berseru, "Sesiapa yang bertelinga, dengarlah." Murid-murid Yesus bertanya kepadanya, "Apakah arti ibarat ini?"
Yesus berkata, kamu telah diberi anugerah untuk mengetahui rahasia kerajaan syurga, tetapi orang lain diberitahu melalui ibarat, supaya mereka terus melihat tetapi tidak nampak, mereka terus mendengar tetapi tidak mengerti. Nah, tentang maksud ibarat itu nanti kita akan baca juga terus. Yesus terangkan, so tak perlu spekulasi sangat daripada ibarat sana. But apa yang menarik ke sini lah, Yesus berbicara dalam menggunakan ibarat atau perumpamaan. Dan Yesus memberi maksud ibarat inilah. Dan for you Dex, berdasarkan apa yang Yesus terangkan ini ataupun pengertian kamu, kenapa Yesus bercakap melalui ibarat? Saya adalah salah seorang yang selalu bertanya bila baca Alkitab sebelum ini lah. Kenapa Yesus suka sangat bercakap melalui ibarat? Kendala susah mau faham. itu sebab. And now after reading, going through, more years and years to come kan, saya rasa kenapa Yesus berbicara melalui ibarat, sebab based on my experience ini sebelum ini tidak paham, tetapi close the Bible like that kan. Tak apa, ini tak penting. So, dan kita lihat di sini bila Yesus cakap kalau ada telinga dengar gitu. So, sebelum ini saya minta saya ini tak ada telinga lah. Orang yang dekat situ tak ada telinga kan. So, yang saya paham sekarang ini ialah to those, sebab kita lihat seterusnya murid-murid Yesus bertanya kan tentang ibarat itu. To those who just listen pada saat itu, tetapi kemudian tidak percaya, tidak mahu mengikuti Yesus dan bertanya kan, mereka hanya sekadar mendengar. But to this murid-murid, so sebelum ini saya pikirkan murid-murid itu 12 orang saja. Tapi sekarang kita tahu yang murid-murid adalah semua orang yang percaya kepada Yesus dan mengikuti dia. So they ask and they get the meaning. Jadi orang yang lain yang tidak percaya mestilah mereka balik dan terhenti di situ saja, mereka tidak akan paham tentang ibarat kerajaan syurga yang Yesus coba sampaikan kepada mereka. Itu yang saya lihat lah. So maksudnya ibarat ini ditujukan kepada mereka yang betul-betul ingin mau faham lebih lagi. So they come to ask Jesus. So ibarat ini seperti memancing mereka untuk come. If you want to know more, tanya Yesus. I think satu lagi pengertian tentang ibarat ini juga sesuatu yang dikatakan oleh Yesus supaya juga kita boleh berfikir tentang apa yang Yesus ajarkan. Kalau Yesus hanya mengajar 1 tambah 1 ialah 2, dia tidak ada creativity yang kita berfikir macam. Tapi kalau Yesus menggunakan ibarat, dia boleh menjadikan kita berfikir, menggunakan ilustrasi. Setiap ibarat ataupun perumpamaan yang Yesus gunakan dalam kitab Injil, ianya ada berkaitan dengan konteks Israel ataupun tempat di mana Yesus mengajar pada ketika itu. Jadi nanti kita akan perhatikan tentang bagaimana benih ditanam jadi penabur dan sebagainya. Itu memang perkara yang biasa mereka fikirkan lah. Jadi bagi kita perlukan berada dalam konteks mereka pada ketika itu. Dan walaupun kita tahu, katakan kita juga berada di tempat sana, sedangkan para murid Yesus pun bertanya maksudnya apatah lagi kita, tetapi ianya mengundang kita bukan hanya untuk datang kepada Yesus untuk tanya soalan lagi, tapi ianya juga mengundang kita untuk berfikir tentang firman yang Yesus sampaikan. Sebab ayat untuk sesiapa yang mempunyai telinga, dengarlah, juga bermaksud bukan hanya mendengar tetapi mendengar dengan berfikir, dengan mendalam. So I think that's more. Apa lagi menarik yang kamu perhatikan daripada ayat 9 ayat ke-10 ini? Maybe yang tidak ditanyakan. Lepas itu dia cakap supaya terus melihat tetapi tidak nampak, mereka terus mendengar tapi tidak. Sekarang saya paham. Soal dekat sini kan mereka terus mendengar tetapi tidak mengerti. Dia ada 2 jenis pendengaran. Satu yang dengar masuk sini ke sini, satu yang mendengar berfikir paham. Ataupun dia mendengar berfikir dan apa yang dia coba sampaikan nih? Saya mesti tahu. I need to know more. Dan saya mesti tanya dia ataupun saya mesti tanya orang yang lebih tahu. So I understand more sekarang bila cakap mendengar tetapi tidak mengerti, melihat tapi tak nampak. Satu lagi tafsiran, sebab ini diambil daripada Yesaya bab yang ke-6. Satu lagi tafsiran ada mengatakan bahawa ibarat hanya boleh difahami oleh para murid Yesus kerana orang lain akan juga mendengar, tapi kerana tidak ada iman maka mereka tidak akan mengerti. Well, you can go from there, but for me
banyak lagi yang kita boleh perhatikan daripada sini lah. Dan satu lagi ialah apa yang terjadi kepada Yesus ini sebagaimana telah dinubuatkan dalam Perjanjian Lama. So ini bermaksud ibarat ini memang dikatakan Mesias akan mengajar dengan menggunakan perumpamaan ataupun ibarat. It's the same way ianya digenapi oleh Yesus Kristus sendiri. Dan rahsia ini, kerajaan Allah, kerajaan syurga ini actually is not juga rahsia kerana ianya dijelaskan nanti kepada kita. Tetapi rahsia bermaksud sesuatu yang tidak dinyatakan sebelum ini dengan lebih jelas, ianya dinyatakan dengan lebih jelas lagi. Jadi it's not that secret yang tertutup, tapi secret yang terbuka, hanya memerlukan kita pengertian. Yes. Let me give one more observation. Saya tahu kamu berfikir sesuatu kan. Bagaimana dengan sekarang? Sebab kalau kita tidak faham Alkitab, for example kan, kita tidak ada Yesus yang kita boleh pergi tanya dan Yesus apa maksud ini. Tapi kita ada Yesus juga memberikan kita suatu harapan dan juga memberitahu kepada kita ada Roh Kudus. Roh Kudus yang tinggal di dalam kita. Roh Kudus itu yang akan mengajar kita tentang segala perkara yang Yesus telah ajarkan. Kamu kan baca Injil Yohanes kan? So dengan saya baca Injil Yohanes juga. So kita ada Roh Kudus. Kita minta Roh Kudus untuk menerangkan kepada kita. Sebab itu apabila kita baca kitab, kita minta supaya Roh Kudus boleh membuka mata kita untuk melihat apa maksud ini. Tuhan dan Roh Kudus akan menerangkannya menurut masanya lah tertentu. Yes, Dek, do you want to say anything more daripada petikan ini? Sekarang nih yang saya tertarik dengan kamu telah diberi anugerah mengetahui rahasia kerajaan syurga. Tuh, ini dia cakap kepada murid-murid, but it speak to us juga yang menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. So what is that anugerah? Our anugerah is macam Richard cakap tadi lah. Yesus tidak ada sekarang untuk kita tanya, but we have the Holy Spirit to guide us. Anugerah. Yeah. Anugerah, bayang masa di sekolah kan, kamu dapat anugerah bab pertama, mesti kamu merasa macam wow. So this sentence itself, kamu telah diberi anugerah, supposed to when we read, saya pun baru merasa sekarang, when we read, we feel that joy yang kita telah menerima anugerah. Yeah. Wow. We don't get this dekat sekolah. Yeah. We don't get this. We get this by believing in Jesus. Wow. Dan kita sekarang menjadi orang dalam. We are insiders daripada ayat orang lain. But sekarang kita sudah menjadi orang dalam when we go into the Word of God. Dan juga menarik juga. You see, walaupun kita faham sekarang, nanti kita terangkan at least lah kita faham at least maksudnya. Tapi next time apabila kita visit lagi petikan yang sama, kita akan lebih memahaminya dengan lebih lagi. And that is also the power of ibarat. Kenapa Yesus berbicara dalam menggunakan ibarat. Now, let us go to daripada pengertian tentang tentang ibarat penyemai ini. I think it's more to, I don't think it's so much about ibarat penyemai. Sebab saya perhatikan is more kepada benih itu. Benih itu yang menjadi the main point sekarang. Benih itu diletak di mana-mana. Yang menjadikan perbezaannya ialah tanah. Ataupun di mana benih itu jatuh. Nah, mari kita pergi kepada ayat yang ke-11 dulu lah. Inilah maksud ibarat tadi. Benih itu ialah firman Allah. Ayat ke-12. Benih yang jatuh di tepi jalan itu menggambarkan mereka yang mendengar firman itu. Tetapi kemudian iblis datang dan mengambil firman itu daripada hati mereka supaya mereka tidak percaya dan diselamatkan. Jadi jatuh di tepi jalan. Anything related yang kamu boleh perhatikan dalam petikan ini? Kalau saya jadi tapi memang dinyatakan kan ahli Taurat yang mereka mendengar, bukan sahaja mereka mengkaji juga Taurat kan. Tapi benda itu tidak membantu mereka untuk bertumbuh dan percaya kepada Yesus. So I think they just simply learn the word, learn as kewajiban, as knowledge kan. So mereka rasa macam, saya telah mempelajari Taurat dan saya adalah guru agama. So I think this suit them lah. Benih yang jatuh itu di tepi jalan. Sebab mereka tidak menerima pun apa yang benih itu coba sampaikan kepada mereka. I think for me personally, itu kategori yang kedua inilah saya rasa. Sebab saya perhatikan ini sebagai dia katakan
tetapi kemudian iblis datang. Maksudnya mereka dengar, tak sempat pun mereka cuba mau digest apa yang mereka dengar itu. Iblis sudah datang mengambil firman itu daripada hati mereka, dan mereka tidak percaya dan tidak diselamatkan. Akhirnya itu pun merujuk kepada mereka Farisi juga lah. Sebab mereka tidak semua Farisi yang melawan Yesus. Mereka juga tidak percaya. Dan ini juga mungkin kita boleh pergi kepada macam si Yudas kah? Yudas kan? Judas Iscariot? Dia lama bersama dengan Yesus, tapi iblis datang dan mengambilnya. Saya rasa itu macam yang kedua pula. So, sebab Judas itu kan pengikut Yesus kan? So, yang dekat sini ialah saya rasakan memang tak ada peluang lah. Maksud, there is no time untuk mereka digest tentang petikan firman ini, sebab ianya belum lagi hinggap dekat hati. Jatuhnya terus diambil oleh si iblis, dan mereka tidak percaya dan tidak diselamatkan. Okey, mari kita bagi yang kedua. Mungkin Dex boleh baca yang kedua. Ayat ke-13 kan. Benih yang jatuh di tempat berbatu itu bermaksud mereka yang mendengar firman itu dan terus menerima firman itu dengan sukacita, tetapi mereka tidak berakar. Mereka itu hanya percaya untuk seketika, dan pada waktu dugaan iman mereka pun luntur. Dan saya baca nih, saya teringat tentang camp rohani. Ataupun yalah, zaman-zaman sekolah lu kan selalu ikut. Bila orang cakap, okay, kita ada camp CF. Semangat. So, semangat semua pergi. Saya kawan saya ajak saya pergi. Lepas tu kan masa kita dekat camp tu ada orang yang preaching. Tapi yang paling best praise and worship lah, itu yang menarik perhatian youth juga kan. Tapi bila masa kita mendengar firman macam tu, masa tu kan, bila orang sharing firman, wow, rasa macam ada sukacita yang sangat besar, berkobar-kobar, semangat. Okay, lepas balik dari camp ni, aku mesti buat ini dan buat ini. Tapi after the camp, hilang sudah. Yap. So, di sini kita perhatikan bukan salah orang yang menyampaikan firman itu. Mereka pendengar yang tadi lah kan, mereka dengar dan terus menerima firman itu dengan sukacita, tapi mereka tidak berakar. Dan saya pula melihat ini sebagai mengingatkan saya dalam Yohanes bab yang ke-6, apabila Yesus berbicara tentang kamu mesti minum darahku dan juga makan tubuhku, dan sesiapa yang kamu tidak akan mendapatkan hidup yang kekal. Dan dikatakan beberapa murid Yesus yang mendengar ini, mereka kata ajaran ini sangat keras, dan lama-kelamaan mereka tidak mengikuti Yesus. Dan pada mulanya mereka ikut Yesus, tapi mereka tidak ikut Yesus lagi. Dan ini kerana pada mulanya mereka menerima dengan sukacita, tapi kerana mereka tidak berakar, mereka hanya mendengar daripada luaran saja, dan ianya tidak menjadi sesuatu yang benar di dalam hati dan fikiran mereka, maka mereka percaya tapi untuk seketika. Dan apabila waktu dugaan datang, iman mereka pun luntur. Saya tengok satu perbezaan dalam TB, Terjemahan Baru Indonesia, dikatakan mereka percaya sebentar saja, dalam masa pencobaan mereka murtad. Keluar. Tidak percaya kepada Yesus lagi lah. Ya. Kalau tadi yang pertama mereka tidak percaya dan tidak diselamatkan. Kali ini mereka percaya sekejap saja, kemudian iman mereka luntur. Sad to say, sometimes we kenal juga yang macam ni kan? Ya, sometimes kita mengenali orang-orang yang pada awalnya bersama dengan kita, berpelayanan. Kadang-kadang orang-orang yang lebih lagi daripada kita kan, but along the way kita melihat mereka meninggalkan ajaran Tuhan Yesus itu, meninggalkan the person of Jesus, kepribadian Yesus, for something else. So marriage. Marriage, most of it marriage. Tapi saya pernah tertanya juga, kenapa sampai boleh they leave that person of Jesus, sedangkan pada sebelum ini mereka sangat berpelayanan buat itu dan ini. So I don't have answer for that. Because mungkin some people would come to mind fresh, dia terus berfikir bahwa they are not one of us, that's why they are meninggalkan kita. Mereka tak pernah pun bersama dengan kita. Maksudnya mereka tak pernah pun orang percaya, tapi mereka tinggalkan juga. Tapi ada possibilities yang orang juga percaya dan mereka meninggalkan juga lah. Ada juga yang tak percaya dengan itu. Whatever it is, petikan firman menyatakan waktu dugaan, dan sometimes we are kita kena
I think kita kena compassion juga. Betul, there are some people yang mengalami dugaan, sometimes dugaan yang lebih teruk lagi berbanding dengan dugaan yang mungkin kita pernah alami. Tapi ianya menyedihkan kerana sebelum ini mereka percaya, tapi percaya seketika, tapi apabila waktu dugaan datang, iman mereka luntur lah. Saya rasakan kita harus bersimpati dengan orang yang mungkin dugaan kematian dan sebagainya. Tetapi kalau dugaan itu hanya, RM10, duit RM10 ke RM50 ke RM100 ke untuk iman, itu sesuatu yang, kita juga harus simpati, tapi kadang-kadang dugaan yang begini boleh melunturkan iman. Sometimes kita tertanya-tanya, adakah iman ini benar padamu in the first place lah. Ya. Do you want to komen lagi dekat sini? Atau adakah they simply before this they simply memang ada orang yang simply menerima Yesus dan they grow afterwards kan. But there are some of people yang mereka menerima Yesus berkobar-kobar, but afterwards because mereka sendiri tidak berusaha untuk mengembangkan iman mereka to seek more, ataupun they always stay like pada keadaan seperti itu dan mereka merasakan yang saya telah menerima Yesus dan that's it. Mungkin itu juga pengajaran bagi kita lah. Selepas kita mendengar firman Tuhan, kalau kita tidak melakukan firman Tuhan, kita akan kehilangan firman Tuhan itu. Sebab itu nanti kita akan baca tentang nanti kita bacakan kenapa iman itu sangat penting untuk kita grow. Otherwise, ianya akan hilang, akan diambil daripada kita. Ayat ke-14 dikatakan ada juga benih yang jatuh. Kalau tadi yang pertama jatuh di tempat jalan, kedua tempat berbatu, yang keempat dikatakan benih yang jatuh di tengah-tengah semak duri itu ialah mereka yang mendengar firman itu, tetapi dalam hidup sehari-hari mereka terhimpit oleh kerunsingan dan kekayaan serta kesenangan hidup sehingga mereka tidak menghasilkan buah yang matang. Nah, di sini tidak diberitahu bahwa mereka tidak diselamatkan lagi ataupun tidak percaya lagi, tapi dikatakan bahwa iman mereka ataupun buah mereka tidak matang. Maksudnya, kemungkinan juga ada yang masih lagi beriman, tetapi oleh kerunsingan kekayaan, dia tidak matang macam dia iman yang sepatutnya grow, tapi tidak grow. Kerana the worried of this life, dan juga kekayaan, kesenangan hidup tidak mengingatkan kita tentang Yesus Kristus. Mungkin mereka ingat Yesus, mungkin hari Christmas, Easter, Good Friday, tetapi hari-hari yang lain, it's not that mereka tak percaya dengan Yesus, just that benar-benar kerunsingan itu yang lebih lagi bermain dalam fikiran mereka berbanding dengan iman yang mereka telah dengar. That's mean yang saya lihat lah. Yang saya lihat di sini iman mereka stay at the point where Jesus is my savior. Jesus is my savior is true, but stay di sana sahaja. Ataupun Tuhan itu kasih, itu saja. Stay di situ sahaja, so that yang menyebabkan mereka berfikir macam, kalau Tuhan itu kasih, kenapa pula saya ni kesusahan? But they still percaya kepada Yesus, tetapi ada persoalan lah di sana yang they didn't grow. So saya pernah berada di situ. Berada di situ di mana bila I simply ini saya menerima Yesus, sukacita dengan nama Yesus, tahu yang Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat, mati for mengampuni dosa, but that's it. Tidak mendalam. Dan lebih lagi dalam 2024 yang kita record sekarang ialah pada bulan Mei, the world having crisis dan juga masalah ekonomi in Malaysia, dan itu akan kita akan berfikir tentang apa kita mau makan next time sehari-harian, dan mungkin ada setengah daripada kita mungkin itu tak ada masalah, but there are people yang ada kerunsingan setiap hari. Dan sekali lagi, we compassion dengan people. Kadang-kadang kita tidak tahu apa yang terjadi dalam kehidupan seseorang itu, but still iman kepada Yesus Kristus itu, mendengar firman itu ialah sesuatu yang harus grow. Jangan menyemak-nyamunkan ianya dengan benda-benda lain lah. Dan we all need to grow dan menghasilkan buah yang matang. Kita faham kerunsingan hidup itu benar,
Tapi ada kalanya kadang-kadang ketidakpercayaan kita itu yang menjadikan kerusingan itu lebih daripada iman yang kita ada. Realiti hidup kerusingan, but still jangan biarkannya menghimpit seperti semak-semak di semak duri ini. Dan yang ke-15 ialah benih yang terakhir, mungkin Dex boleh baca. Benih yang ditabur di tanah yang baik bermaksud orang yang mendengar firman itu dan menyimpannya dalam hati yang tulus ikhlas, lalu dengan usaha tekun dia mengeluarkan buah. Okay. So, kalau dilihat kepada this is the best stages of all lah. Dan bila saya melihat ini kan, saya terus teringat tentang few testimony yang kita pernah dengar juga. Saya ingat yang VOM. Voice of Martyrs. Yang that woman. So itu yang masih stuck with me until now. Forgive pembunuh husband dia. So I say, wow, how come? So hari ini bila saya melihat ini kan, I think dia mengeluarkan buah di dalam hati. The faith that he have, yang dia ada towards Jesus itu yang mengeluarkan buah kasih untuk dia memaafkan pembunuh itu setelah membunuh suami. Masa sebab like you said kan, we are sympathize of the circumstances of people. Tapi lepas itu bila saya melihat keadaan perempuan itu kan, lebih teruk. So saya imagine and put myself di dalam keadaan perempuan itu. Kalaulah orang bunuh orang yang kita sayang, related families of my father, my husband, my brothers and sister, will I be able to forgive them? So di situ saya melihat yang this woman faith is very. So ada model lah yang kita boleh perhatikan yang this doable lah, ini bukan yang main-main. Doable lah, bukan main-main. Dalam Alkitab kadang-kadang dia diberi tajuk. Contohnya dalam bab yang ke-8 ini dikatakan ibarat tentang seorang penyemai. Kita tahu ini tajuk yang diberikan dalam Alkitab untuk memudahkan untuk kita perhatikan. Tapi itu bukan firman Tuhan. Ini hanya tajuk saja sebenarnya, dan pada pandangan saya, apabila dikatakan ibarat tentang seorang penyemai, apabila kita baca ataupun study petikan ini, actually ianya bukan tentang penyemai, ianya tentang hati orang, di mana benih itu. Ini ibarat tentang hati orang di mana benih itu jatuh. So benih itu konsisten, penyemai itu pun konsisten. Sebab penyemai itu dikatakan ayat yang ke-11, benih itu ialah firman Allah. Kalau kita baca dalam Matius ataupun Markus, dikatakan yang menyemai itu ialah Tuhan ataupun Yesus sendiri. Tetapi yang berbeza dekat sini ialah hati ataupun keadaan orang yang mendengar firman Tuhan itu. So I think lebih baik kalau kita boleh tak saya ubahkan, ibarat tentang pendengar firman Tuhan hati. Dan melalui sini kita boleh perhatikan the flow, tanah yang baik, good soil, bermaksud orang yang mendengar firman. This is sangat-sangat crucial, mendengar firman Tuhan. Sebab itu apabila kita membaca firman Tuhan, itu juga mendengar firman Tuhan. Tapi kalau kamu baca firman Tuhan dengan suara kedengaran, itu lebih power lagi kan. Beda kan. Mendengar firman Tuhan dan juga menyimpannya dalam hati. Tapi bukan itu saja. Hati itu harus tulus ikhlas. Dan bukan hanya simpan, dia berusaha tekun untuk mengeluarkan buah. So, buah itu diusahakan. Dan ini berkaitan dengan petikan yang seterusnya. Yaitu kalau kita hanya simpan saja, kita dengar, kita simpan dan kita tidak mengeluarkannya, kita tidak akan berbuah. Tapi kita harus mengeluarkannya supaya ianya boleh menghasilkan sesuatu lah. Sebagaimana akhir ibarat tadi dikatakan, tetapi ada benih yang jatuh di tanah yang subur lalu bertunas dan mengeluarkan hasil 100 ganda. 100 ganda secara logik tidak boleh itu sebenarnya, tapi disebabkan ibarat, ianya dibesar-besarkan 100 kali ganda is impossible. Tapi Yesus ingin menggunakan impossible itu untuk menyatakan betapa iman seseorang itu ataupun hasil daripada firman yang didengarkan, disimpan dan dikeluarkan itu boleh berhasil dengan sangat-sangat banyak. Any other thing that you want to comment from this next? No, but I want to comment 4 tanah. Yes. Secara kesimpulan. Secara kesimpulan. Kadang-kadang
bila kita berada di yang pertama saya tidak mau komen sebab itu memang datang terus kena ambil. Sedua, tiga dengan empat. Kadang-kadang kita sendirilah ambil contoh pada diri kita. Kadang-kadang kita selalu cakap orang tidak melalui apa yang saya lalui. They don't know kesusahan saya. Kenapa saya jadi macam ini? But I think the good way is bukan sahaja melihat kepada firman Tuhan. Of course firman Tuhan adalah the foundation. Tapi juga sangat bagus untuk kita mendengar orang lain punya testimoni. Di situ kita dapat melihat yang, dia ini lagi susah daripada saya. But they still choose to believe in Lord Jesus. Dan sebab itu saya juga suka membaca biografi lah. Dan juga VOM macam Martyrs for Christ. Bagaimana mereka susah betul cari Alkitab, membicarakan tentang firman Tuhan. Tapi kadang-kadang kalau kamu tak ada material macam tu, kamu baca Alkitab juga pun sama juga. Kalau kamu lihat macam Ayub, siapa yang lebih teruk lagi daripada Ayub, kehidupan Ayub. Tapi Ayub akhirnya, walaupun dia hampir jatuh, tapi di hujungnya dia kekal setia dan Tuhan reward him. Dan dia masih lagi tidak tahu di hujung hayat Ayub, dia masih tak tahu apa yang terjadi sebenarnya. Pembicaraan di syurga tidak tahu, tapi dia nanya dan dia sampai akhir dia setia. Dan pengikut-pengikut Yesus pun sama juga. Macam kita lihat bagaimana selepas Yesus tiada, bagaimana mereka hampir ada yang dibunuh dengan kejam, kan ada yang mahu dibunuh tapi keep on juga. Dilepaskan dari penjara. So kita baca kisah para rasul pun ada inspiration di sana. Baca Alkitab lah, baca Alkitab ada contoh real life. For me juga dekat sini, I think I like what you say. Dalam keempat peringkat ini mungkin minus yang pertama tu tadi. Tapi kalau yang pertama tu tadi mungkin lebih aplikasikan kepada orang yang tidak percaya, belum diselamatkan. Tapi 2, 3, 4 ini ialah kadang-kadang kita tak semuanya 4. Kadang-kadang kita fikir kadang-kadang kita cakap macam ni, macam kita saja yang selalunya tanah yang subur. Tapi kadang-kadang kita berada di tempat yang different position dan berbeza depend dengan keadaan kita pada ketika itu. So do not be discouraged dimanapun kedudukan kamu, tapi let us ideal pergi kepada tanah yang baik, menyiapkan hati kita apabila kita mendengar firman Tuhan dan menghasilkan buah. Wow. Now let us go to the last one, Dex. Let me just read ayat ke-16 hingga ayat ke-18. Tiada seorang pun memasang pelita lalu menutupinya dengan sebuah pasu atau meletakkannya di bawah katil, tetapi dia meletakkannya di atas kaki pelita supaya orang yang masuk dapat melihat cahayanya. Tiada sesuatu pun yang tersembunyi yang tidak didedahkan, tiada sesuatu rahsia pun yang tidak diketahui. Oleh sebab itu, berhati-hatilah bagaimana kamu mendengar. Sesiapa yang mempunyai sesuatu akan diberi lebih banyak lagi, tetapi sesiapa yang tidak mempunyai sesuatu, sedikit yang disangka ada padanya pun akan diambil daripadanya. Very quickly, what do you think this link dengan petikan yang sebelum ini? Kalau kita lihat petikan yang sebelumnya, buah kan, ataupun hati. When you receive, bila kamu mendengar firman, okay, how do you show it out? Or do you keep it in your heart? Sebab dekat sini, ingat firman Allah, the light. Kita baca Yohanes kan, light. So kita tidak menyimpan cahaya terang supaya orang lain tidak melihat. We want others to see juga the light yang menerangi kegelapan. So that light is firman Tuhan itu sendiri, kabar baik. Want others to know juga, itu yang saya lihat lah. Sebab if you keep it to yourself, you will not grow. Dia akan ditarik daripada kamu sebab kamu sangka, saya sudah baca habis sudah firman Tuhan. saya sudah dengar, tapi kamu tidak memberi kepada yang lain, kamu tidak mengeluarkan cahaya itu. Sebab itu kan, tetapi siapa yang tidak mempunyai sedikit yang kamu anggap ada akan diambil juga. The words will hilang daripada kamu. So saya berdasarkan itu juga saya perhatikan ada dua. Satu ialah secara sengaja, bermaksud apabila kita mendengar firman Tuhan, kita menyimpannya dalam hati dan kita menunjukkannya melalui buah lah. Dan menunjukkannya ialah seperti cahaya itu tadi lah, ditunjukkan. Kamu harus tunjukkan apa yang kamu dengar, apa yang kamu simpan ataupun kamu proses dan kamu tunjukkan secara sengaja. Maksudnya
secara intentionally kamu kena tunjukkannya seperti cahaya ini tadilah. Jangan letak dekat bawah katil, letak dekat pasu, tetapi terangkannya di atas supaya orang melihat cahayanya. Tapi yang kedua pula, yang unintentionally, maksud saya lah, tidak ada benda yang macam ni. Kalau kamu betul-betul telah mengenali Yesus, it's impossible untuk kamu simpan benda tu. Ianya pasti akan dinampakkan juga. So, satu is intentionally kamu memancarkannya. Kedua ialah, kalau kamu betul-betul ada hubungan dengan Yesus Kristus, ada firman Tuhan disimpan dalam hati kamu, lambat laun ianya akan terpancar juga. So it is both usaha dan pada masa sama pekerjaan kurnia anugerah yang ditunjukkan tadi. So is not adakah memancarkan cahaya ini sesuatu perbuatan saja ataupun ini anugerah? It's both. Dipancarkan usaha tetapi juga anugerah, is just kasih kurnia Tuhan, it will show in your life. Mungkin I over interpret in it, but itu yang saya juga perhatikan ketika inilah. So kalau kita tengok 17 tu dia cakap tiada sesuatu pun yang tersembunyi, yang tidak didedahkan, tiada sesuatu rahsia pun yang tidak diketahui kan. So macam cakap tadi lah, intentionally, unintentionally, with the words of God, walaupun kita sembunyikan, dia akan didedahkan juga, us juga. Di dalam apa yang we save in our heart, shown through the character when we menerima Yesus sebagai lama-kelamaan. So, karakter Yesus, lama-kelamaan kita melihat kepada karakter Yesus, dan it show through our karakter, karakter itu sendiri. The best way untuk menunjukkan cahaya kepada orang lain ialah untuk menyatakan, ucap melalui bersaksi tentang siapakah Yesus Kristus itu. Tapi saya juga pernah jumpa orang Kristian yang bisu. Kami pergi kepada this home untuk orang bisu. Tengok saja dah tahu yang there's something about this person life yang memancarkan cahaya Yesus. Again, the best way untuk kita bersaksi adalah untuk berbicara, tapi sometimes there are things yang orang yang bisu pun dia boleh memancarkan Yesus dalam kehidupan. Oh ya, betul-betul. Kadang-kadang orang yang tidak bisu pun kan, so ada few people yang we both know. Madam, begitu juga dengan adalah yang di church yang kita kan. So when they come kan, kamu akan dari jauh, terus you can't describe lah. Memang there is something that joy that they bring towards you. You know that orang ini adalah orang yang percaya kepada Yesus and with all his heart. Okay, kita sudah sampai minit ke 40. Let me just close kita dengan ayat yang ke-18 ini. Oleh sebab itu berhati-hatilah bagaimana kamu mendengar. Kenapa ianya dikatakan berhati-hati bagaimana kamu mendengar? Ini kerana selepas kita mendengar, semasa kita mendengar, apa yang kita dengar itu akan menentukan kehidupan kita. Because especially apabila kita mendengar tentang firman Tuhan, ianya boleh bertumbuh dalam kehidupan kita kalau kita mendengar, simpan dalam hati dan melakukannya secara intentionally dan unintentionally. Tetapi kalau kita mendengar dan kita tidak melakukannya, penghakimannya lebih berat lagi. There is a risk or consequences of listening tanpa menghasilkan buah. Nanti akan ditebang, kata Yesus kan. Yes. Next closing. Okay. So saya rasa saya tak ada closing hari ini. Wow kan? But it is wow. Tapi saya masih wow lagi dengan anugerah tadi itu. Yeah. Dan tiba-tiba saya teringat tentang Ibrani, tapi saya lupa exactly what is the word. Saya cuma ingat mengecap something. Oh, bagi mereka yang telah mengecap keselamatan, kebahagiaan keselamatan ataupun yang telah menerima Roh Kudus, bagi mereka yang akan meninggalkannya akan lebih lagi lah sesuatu yang that is what yang saya tiba-tiba ingat. Saya rasa Ibrani bab ke-6 ataupun 3 pasti. Okay. Saya berjumpa lagi again podcast yang study yang lebih mendalam lagi diletakkan dekat caption untuk video ini, dan sehingga kita berjumpa lagi dalam petikan firman yang akan datang. This is very fun. Thank you very much for wisdom and thanks to the Lord for the Holy Spirit. Again, kita tidak ada Yesus buat masa sekarang, maksudnya Jesus tidak ada secara fizikal untuk kamu bertanya, tapi Yesus telah berjanji
Dia akan mengutus kita seorang penolong, advocate, helper, yaitu the Holy Spirit. Dan Roh Kudus akan mengajar kita apa yang Yesus telah ajarkan kepada para muridnya, malah lebih lagi. Dan Roh Kudus akan membawa kita untuk pengenalan tentang Tuhan. Dan minta Roh Kudus apabila kamu membaca Alkitab. Sama ada kamu paham ke tidak, minta pimpinan Roh Kudus dan dia akan menerangkannya. Itu janji Tuhan Yesus Kristus, bukan janji saya. Kalau tak terjadi, it's all Jesus yang berjanji. Sehingga kita jumpa lagi dalam episod akan datang. Shalom, goodbye.